номерінің соңғы иелері Рүстем Қайыртайұлы болады. Намаз оқып кірейін, ә? Отыра берсің, таң бітіп қойшы, алдан алып қойшы. Орда түзейміз, қазір. Сіздің ойымды бір ішкен жаңастырды. Қайтырақ қойшы, шарты. Аллахымдан бейінгісі бойынша, қорға
атымын мен емес, кірсен жан сала, 300-деп жетіп келемін, ек күн бұрын шақырмақ түгіл бір күн өмірім қалса да. Бұйырдың, дәл бүгін бұйырды ғой көр маңанда, қолдау беріп отырсын ел маңанда. Тілегендей ағама сәлем бердім, ағасын сыйламайтын сорлы адам ба? Қарағандыдан ағам келген кезде, ежетсін бүгін біраз толғағанда. Тілегендей ағама қол соғайын, алдарына өлеңін жолдағанда. Қараған, қара кет, қара сөздің патшасы туар мені, қарағандының қызы болмағанда. Айтсайын ендеше тілеген аңшы өзің бе? Аңшылардың ішінде айналып едің көзірге. Құтты болсын әйтпақшы, жеңешеміз ағайын 8-ші бала туып, әкенатын сезінде. 8 бала деген жақсы ғой, жылап жіберіп жүрмесін бердік бүгін сезінге. Аңшылығыңды айтқанда, бір күні атам деп еріп беруші ет көзімге. Әйтеуір мұқты екенсін айнала берші көзірге. Оғымыз бүлт кетпейді мен, төсегіне жарымақ жерден тақтан кезінде. Thank you.
Тізгенінде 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 тізгенінде
жұртты кінәсізді башқылай бөшкенімде осылар отқа жағып отылады. Сексеуілді бір соғып сексеуілге несімін қазағымның жегені үшін кешірім сұрайым екен кештерімде. Білдем алысқа иім екен қала кетті, басқасының болмайтын естерімде ұлабай қыным жаста қартайды. Бүгінгілер жас болып жүр сексенінде. Қазақты рухани ашырмын, құланбайдың да зарына құлақтыр берген тастырмын. Кешегі зеле әлемнің көзіне таңған жастынмен, құлабай өткен дүниеден алысы өмір тастынмен, қазақтың өзін ашсам деп сырласқан қалай мәшкірмен, бәрген еттігі бастарын жасама берді бәсінмен. Баяғалықта кеп тұрған екінші абай атанған Сұлтан Махмұттай жастынмен, Жүсіпбек болып сөйлесем кемелді сөзім растынмен, жұмыр жердің бетінде Шыңғыстау мен Баянтау батып беліне басынмен, жанымыз егіз жақсынмен, қанымыз егіз қасқырмен, сол елден келіп құрған соң жаңылдырма құдайдың тәртібінен, батасын алсам қазақпен осы ой менің басшы. Ақмелдіктер адамды бүкіл қазақ мақтасын, сөзіңді қазақ жақтасын, аңшы деп сені айыппен қаптаса бүгін қаптасын. Талай аңшыны көргенмін, мұн халық мендей арланды қошеметімен баптасын. Сіздерден халық бар кезде белгілі ғой шаппасын, мен кешегі атасы арыстардың жалғасын. Енді ешқашан бұл қазақ арыстарын атпасын. Мен секілді ағасы қазақтың бөлдіріктерін, сен секілді браконьерлердің мылқынынан сақтасындар. Жақсы қаттаған тек табайдың атадан бес
берем десе, тағыдалам, мен өзімді қалай елдің оқталайдым. Кермаралда жемдегіз көлдің құрып алсам, ұқтырымды мен қалай тоқтамайдым. Бәрі ешкінде ақындашпай тағы көлді, өне күлді жүргізбей тоқтамаймын дейді.
сәбетті сәлем айтшын мақтан келге, қарағанды менен қара кесеп, қара көмірді іздеп таққан жерге, мәбидің ұшқарасы ғана емес, фәнидің ұшқарасы жаққан жерге.
Көбірек басқа ұлғызға жалын ерді. Төрт жасын жалын ерді.